chidziwike ichi kwa mitundu yonse, mafuko ndi manenedwe a anthu amene ntchito iyi idzawafikire, kuti ife kudzera mchisomo cha Atate Mulungu ndi Ambuye Yesu Khristu taona magome a miyala pamene panalembedwa za izo, zimene iyi mbiri ya anthu a ku Nefai komanso a Chilamani abale awo komanso anthu a mtundu wa Chiyeradi amene anachokera ku nsanja ya Babele yomwe tayitchula kale mbuyomu. Ndiponso tikudziwa kuti mawuwa amasulidwa ndi mphamvu komanso mphatso ya Mulungu, pakuti kudzera m'mawu ake zithunzi zinawululidwa kwa ife. Kotero tikudziwa kuti ntchitoyi ndiyoona, ndiponso tilinawo umboni kuti tinaona zolembedwazo pa magome a miyala, zomwe zaonetsedwa mwa ife ndi mphamvu ya Mulungu osati munthu. Ndipo ife tikulengeza ndi mawu ochokera mkamwa mwathu kuti mngelo wa Mulungu anatsika kumwamba naonekera m'maso mwathu kuthirira umboni kuti ife taona magome a miyala ndi zolembedwazo, ndi kuti mwachisomo cha Mulungu Atate ndi Ambuye wathu Yesu Khristu kuti ndife mboni za chinthu ichi kuti chichoona. Kwa ife ndi chinthu chabwino m'maso mwathu, komabe mawu ochokera kwa Mulungu anatilamulira ife kuti tisunge mbiri iyi ndi kuti tikhalebe omvera malamulo a Mulungu. Ife ndi mboni za zinthu izi, komanso tikudziwa kuti tikakhulupirika mwa Khristu tidzataya minjiro ya mwazi wa anthu ndi kuti tidzapezeke opanda banga ndi opanda chilema podzayima ku mpando wa chiweruzo wa Khristu, ndipo tidzakhalitsa naye muyaya kumwamba. Ndipo ulemu ndi matamando zipite kwa Mulungu Atate, Mwana komanso kwa Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi. Amen. Oliver Cowdery, David Whitmer, Martin Harris.